Lŏm kơkuh jih jang găp djuai ania pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dŏ ƀing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp ania pul ah drei ƀuh leh. Klei đaŏ anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga drei si ngă, snăn klei đaŏ drei. Yuăn amâo mâo brei klei êngiê ôh. Drei đaŏ Aê Diê mă krư̆ đăl. Lŏn ala djuh drei jih plah mă. Drei ngă pưk sang čuk hŏng êdeh, msĕ si ti ƀuôn Lê Bê, leh ti ƀuôn Čư̆ Kăp nao čăm hĭ kpluk kplak, msĕ snăn. Snăn yơh jih klei anăn hruê anei. Snăn jing anak Đêga čư̆ čhiăng drei Mi lŏ iêu kơ klei msĕ si Yuăn klin kăm ghă drei đaŏ Aê Diê, drei msĕ. Nao ti Nha Trang. Snăn kơ klei nao anei, ñu mâo lu nguyên nhân bao gồm đủ bộ phận kơ klei msĕ si nao anei. Kyua ya ngă, lu mta, klei đaŏ drei amâo mâo klei êngiê lŏn ala djuh drei jih plah mă leh anak Đêga čư̆ čhiăng drei phung knhâo bruă drei. Msĕ si drei ƀuh đa mục sư, đa mă bruă anei bruă dih, Yuăn klin bi mdjiê, ƀuh yơh mục sư krư̆, msĕ si khua pô mtô pum ƀu niă. Snăn yơh, si ih ƀuh hlăm hdră ti Nha Trang ti anăp anei, msĕ si arăng dôk bi ƀĭn anei ya klei, msĕ si Amêrik čang kơ knŭk kna Yuăn klin leh ya klei, msĕ si aduôn aê Liên Hợp Quốc srăng lač kơ knŭk kna Yuăn klin dŏ bruă bi ƀĭn anei. Tui si ih ƀuh, tui si ih ƀuh. Snăn kâo kăn thâo lu mơ̆ ayŏng amai adei. Ƀiădah klei hruê arăng nao mơ̆ng hruê 30. Truh kơ hruê 31 leh hruê mlan 1 mlan 2 yơh. Mơ̆ng ñu ƀiă mơ̆ng mơ̆ tháng 2 yơh. Snăn arăng nao ñu mâo msĕ lač ñu mâo bao gồm lu mnơ̆ng mta. Kyuadah Việt Nam ñu pia anăn vi phạm nhân quyền trầm trọng leh. Snăn ñu pia anăn Hoa Kỳ ñu pia anăn đưa vào danh sách ñu pia theo dõi ñu pia anăn Việt Nam đặc biệt. Hlăm anăn drei ƀuh hlăm klei ñu nao anei msĕ si anăn ƀuh dŏ sa ñu čiăng brei pŏk phơi hlăm jih jang phung sang mnă war. Wơ̆t kơ Đê kơ Yuăn. Leh tal dua, čiăng brei knŭk kna Cộng sản Việt Nam jing công nhận msĕ si anăn tự do tôn giáo yơh. Amâo mâo dŏ hlăp, amâo mâo lŏ lĕ lŏ. Snăn drei ƀuh hlăm dua êlan anăn. Snăn mơh drei ƀuh anăn msĕ si mbruê mdih, drei ƀuh hruê 26 mlan 1 thŭn 2024 mdih anăn msĕ si ñu ra tòa kơ Nay Blang. Ñu pia thầy truyền đạo, ñu pia hội thánh Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm. Đấng Christ. Đấng Christ Tây Nguyên yơh. Snăn drei ƀuh hlăm anăn ñu tŭm 4 năm 6 tháng yơh. Hlăm anăn drei ƀuh anăn dua gơ̆ leh, nao krư̆. Tui si drei ƀuh Nay Blang ti xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Snăn drei ƀuh anăn msĕ si tal êlâo dih ñu pia anăn tội msĕ si Blang anăn ñu pia tội anăn phá hoại chính sách. Ƀiădah tội anei ñu pia anăn si ngă, tội anei jing tội msĕ si ñu vi phạm điều 331. Vi phạm điều 331, yơh leh. Lợi dụng tự do dân chủ. Snăn drei ƀuh Việt Nam ñu chắc chắn anăn msĕ si arăng lač anăn ñu vi phạm leh, ñu msĕ si tui ñu ký hră mơar msĕ si drei ƀuh êlâo kơ ñu nao mŭt hlăm Liên Hiệp Quốc, ngày 1 tháng 1 năm 2023. Ƀiădah truh ngày 6 ngày 7 năm 2023 anăn tháng 6 anăn. Leh anăn si ngă arăng rút khỏi lá cờ ñu. Anăn drei ƀuh anei hĭn msĕ si anăn arăng kñăm nao ti ayŏng adei nao ti Washington DC, hlăm kơ ƀuh anăn, leh anăn Aga, Ma Čăm, leh pô mkăn lŏ lu yơh, kâo amâo thâo kral ôh. Čiăng pơnŭn mục tiêu anăn ñu pia anăn drei Việt Nam anăn phơi yơh, kơ jih jang phung krư̆ mnă wơ̆t kơ Yuăn Đê. Leh anăn čiăng brei Việt Nam, ñu pia ký công nhận, ñu pia anăn nao hlăm klei êngiê, hlăm klei đaŏ yơh. Snăn drei ƀuh. Snăn găp ania pul ah ih hmư̆ leh, mdei Ma Sơn hưn. Mrô sa, mục đích arăng nao lĕ, brei ñu pŏk phung ñu krư̆ pơ sang mnă ih. Yơh leh. Drei ƀuh msĕ si pô ƀuôn yă. Leh Y Krĕč ƀuôn yă. Leh anăn Y Vô Niê, Nay Blang, lu mnuih Canada. Yơh leh. Anăn jing mục tiêu tal sa. Mục tiêu tal dua lĕ, jih jang klei anăn jing arăng čiăng kơ klei êngiê klei đaŏ. Ƀuh yơh. Amâo mâo lŏ kăm ghă, amâo mâo lŏ mă. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anăn drei ƀuh. Tui si drei ƀuh, drei thâo. Diih kâo drei ksiêm. Yuăn klin ñu hmư̆ mơh. Dleh ñu hmư̆ djŏ mơh. Djŏ leh. Ih pŭm ƀuôn yă tơdah ñu bơwĭt bơwĭt leh. Drei ƀuh msĕ si dŏ hruê 28 truh ti hruê 30 mlan 6 thŭn 2023, ƀuh yơh. Snăn yơh, lu blư̆ mơh arăng lač. Ƀiădah jih klei anăn ñu amâo hmư̆ ôh. Snăn kơ gŏ kơ ñu amâo hmư̆ anăn sĭt drei ƀuh. Hruê anei ñu sổ đen leh. Ƀuh yơh. Leh kơ gŏ ti sổ đen anăn jih jang klei anăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Kăn lŏ dưi gưt leh kơ klei ñu ktư̆ juă kyua ya ngă drei akâo msĕ si phat kđi jing đàm phán. Yơh leh. Ñu pia dŏ msĕ si ôn hòa anăn. 2001, 2004, 2008, 2012. Hlŏng blah mơh ñu. Ih ƀuh yơh. Sa anai drơi ƀuh jih jang tơlơi anŭn ñu thŭn anai ai yơh. Lu blư̆ lu gưl. Laih jih tơlơi anŭn si ngă kơ gŏ tơ anŭn drơi ƀuh laih hmâo tơlơi sung blah anŭn arăng lač kơ ñu brơi ih pơpŭ jing ană Đêga mơnuih pô lăn, mơnuih pô čar. Ƀuh yơh. Sa anai thông. Ƀiădah si ñu lač. Mơ̆ hmâo ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Hmâo mơnuih pô lăn pô čar ôh ñu lač. Snăn, sa anai ñu hngah. Ya ngă. Ñu hngah anai lĕ. Tơdah ñu công nhận ñu luč čar ih jing. Ih ƀuh yơh. Jing arăng giải thể đảng cộng sản ñu, ñu mlŏ hmâo čar ôh. Anŭn ñu hngah. Ƀing ñu hngah lĕ arăng thâo rất rõ, aduôn ai thâo. Liên Hiệp Quốc thâo, đặc phái viên Liên Hiệp Quốc. Yuan ih lĕ arăng lač, cộng sản ih ti miền Bắc dih. Trung phần cao nguyên anŭn jing lăn Đêga, ƀuh yơh, bảy tỉnh Tây Nguyên. Ƀing ti msĕ si ñu pia ti anôk dŏ phung ayŏng adơi kơ mhe krŏm. Ƀuh yơh, Trà Vinh, Sóc Trăng, anŭn lăn mhe krŏm ƀu ñu ti hmâo. Kơnơ̆ng ti Hà Nội, ih ƀuh yơh. Sa anai tơdah ñu công nhận ñu luč, luč čar yơh. Anŭn ñu huĭ snăk, giải thể yơh. Anŭn ñu mơ̆ ư ôh. Ƀiădah kơ gŏ ti mơ̆ ư anŭn lĕ, si drơi ƀuh, lŏ ti mlan 4 thŭn 2024 lŏ iâu dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh yơh, sa anai jih jang tơlơi anŭn, drơi ƀuh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih Đêga drơi lač, prŏng jai ƀai rơhĭn kơđi ñu. Plah wah ană Đêga čang sa anai yơh. Jih tơlơi anŭn ih lăng. Drơi ka tŭm ƀuh ôh msĕ si ñu pia ih lâo kơ thŭn 2022, 23, ih ƀuh yơh adơi mơsĕn. Snăn drơi ƀuh hrơi anai. Arăng lač mơnuih pô lăn arăng iâu ñu mơ̆, phái đoàn ñu nao lu snăk. Trên dưới 25 người. Ih ƀuh yơh, ñu để ý ñu tập trung. Laih anŭn hrơi anai arăng iâu nanao mơtam ih ñu lik lik mơtam ih ñat arăng. Msĕ Yuan đĭ kơmeh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ih lâo laih anŭn ih adơi, kơnuk kơna Cộng sản anai. Tui si ih ksiêm. Si ngă, ih ƀuh. Ñu dŏ dưi vững vàng snei hĕ, mơ̆ dah ñu bi mlih, mơ̆ dah ñu tlưh rai. Tui si ih ƀuh, adơi mơsĕn. Snăn kâo tui hlơi kâo ƀuh hlăm tơlơi mĭn kâo ƀuh snei. Kơnuk kơna ƀuh laih, kơnuk kơna Mi ƀuh laih. Tơlơi soh ñu kơ jơdah ñu mă lŏn ană Đêga drơi. Msĕ si lĕ mơ̆n kơčuh tỉnh Tây Nguyên. Brơi mơdih kâo blŭ mbĭt hăng phung Khmer Krom, Sóc Trăng. Ñu laĭ hla kơ brơi laih, brơi kă ƀĕ ngao ƀu brơi, brơi kă ƀơi lăm mơdih laih. Kă ƀơi lăm sang brơi laih. Snăn kâo ƀuh anŭn sa tơlơi jăk laih kơ Khmer Krom. Dŏ sa ană tơlơi ană Đêga drơi anai ka mơ̆ mơ̆. Ƀiădah sĕ laĭ kơ anai mơ̆. Tơdah ñu kơnung công nhận ñu pia ñu dân tộc bản địa, ñu srăng luč yơh. Ñu srăng wĭt čar ñu yơh. Ƀiădah ñu ƀu công nhận ôh. Ñu djai mơ̆. Ñu mčah, ñu mtuh, ñu klơh mơ̆. Ñu klơh mơ̆. Ñu ƀu công nhận ôh. Ñu djai mơ̆. Ñu công nhận ñu djai mơ̆. Ñu mơ̆ lăn nao či. Tơlơi anai anŭn čăk hĭn ñu công nhận. Msĕ si ñu mơ̆ uy tín trên thương trường quốc tế. Tơdah ñu ƀu ƀuh công nhận ôh. Ñu mơ̆ tơlơi truh, tơlơi čar Việt Nam si ngă arăng cấm vận, ñu mơ̆ dah arăng tơblah ñu. Mơ̆ dah arăng giải thể ñu. Msĕ si hra lŏ mơ̆ ƀăt lŏ. Ñu mơ̆ jing ang lŏ. Snăn tơlơi anai drơi tơguan Yuan pia thời gian sẽ trả lời kâo anŭn kơ drơi. Snăn jih jang tơlơi anŭn, drơi ƀuh laih găp anai ñu pô lăn, adơi mơsĕn ñu msĕ si giải đáp dŏ tơlơi kâo êmuh anai, ñu wĭt lač kâo ƀuh chính xác kơ dia. Tơdah ih mơ̆ hmâo tŭ ư ôh tơlơi arăng lač, ih mơ̆ hmâo wĭt lač ôh. Ăt mông kơ ih truh, ăt ñu truh yơh. Mông kơ ih jih, ăt ñu jih yơh. Yua ya ngă, arăng mơ̆ hmâo brơi ôh kơ hla kơ Khmer Krom năm 76, 77, mơ̆ dah năm 90, ih ƀuh yơh, 2000. Arăng brơi đúng lúc mông anai mơ̆. Ih ƀuh yơh, ƀơi mông anai năng anai. Adôk chỉ có một nút đuč. Ƀuh yơh. Hai nút drơi ƀuh, 2023 và 2024, 2025 là tròn 50 năm, ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀing brơi hla kơ Khmer Krom si ngă, Khmer Krom hmâo quyền kă. Ƀing lĕ hmâo quyền kă hla kơ anŭn si ngă, đó, nước đó là một nước riêng. Công dân riêng, nước riêng. Ih ƀuh yơh, snăn yơh drơi ƀuh. Ih nuih puih arăng hmâo tơlơi dưi. Yơh, mơ̆ guôn nah blah. Ƀing lĕ ñu hmâo hla kơ, ñu hmâo tơlơi dưi jăn păn ñu, ih ngă kual jăn, tơdah ih nao sung blah Liên Hiệp Quốc nao yơh, msĕ Kosovo Đông Timor anai. Ih ƀuh yơh. Ih đã đụng vào Kosovo, tơ hmâo. Ñu pia kích hoạt hiệp ước điều 5, dŏ NATO. Bốn mươi mấy nước ñu srăng tấn công một nước, tơdah ih jhŏng ñu lač kơ Serbia, ih nao ĕ. Justin Timberlake lač kơ ñu. Jhŏng ih blah yơh. Hlơi čang iâu, ih iâu Nga tŭ, ih iâu Trung Quốc tŭ. Phao ih ba lĕ pă boh deh ƀu ing pĕ ƀuh lah. Mơ̆ jhŏng mơ̆. Snăn mơ̆ anai. Ya ngă hla kơ sa ih lač ti anôk gơ̆ lŏ dir, ti anôk gơ̆ lŏ mdăp. Ƀơi sang lĕ dưi kă leh, ƀing ngao đôč kă. Ih ƀuh yơh. Bloh hrăp truh kơ ngao lĕ gơ̆. Snăn mơ̆ ană Đêga či sang ta jŏm mơ̆. Jing ya ngă, arăng lač leh drơi mơnuih pô lăn, ñu mơ̆ djŏ mơnuih pô lăn ôh, ƀuh yơh. Snăn yơh, drơi khăm hmâo msĕ si tơlơi ih ngă, tơlơi dưi, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Kâo tŭm lač leh mơh, sĕ adơi mơ̆ Sơn lač mông kơ Yuăn klin jih leh. Kơnơ̆ng drơi dŏ guôn ƀiă đôč dŏ drơi kăp dlăng yơh. Tơdah jih jang tơlơi anŭn ñu mơ̆ hmâo tơlơi bi mlih, ñu mơ̆ hmâo tơlơi msĕ si tôn trọng drơi ôh, drơi kăp dlăng yơh. Năng ai ñu mơ̆ lŏ sui ôh, tơlơi mčah mtuh ti anăp drơi yơh, hă, adơi mơ̆ Sơn. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn. Drơi bi hmăng kơ yua yơh ngă. Drơi dŏ djai, drơi dŏ brŭ, drơi dŏ kơnap ñai mă ai hrơi anai. Ih ênguôt snăk, kơ yua kơ biă hrơi mơ̆ng Yuăn klin tơjuă. Sĕ snăn. Snăn yơh, leh mơnuih jơh đăp drơi, brư̆ hrơi brư̆ lu, đuaĭ brư̆ hrơi brư̆ lu. Yua yơh ngă. Lŏn pưk hma ia djuh mơ̆ hmâo. Leh anŭn tơlơi ñu čăm biêng drơi đaŏ Aê Diê. Mă krư̆ đăl drơi, lu snăk sa čô dua blư̆, sĕ si krĕč ƀun yă, sa čô tlâo blư̆ đa. Snăn, ih ênguôt snăk. Anai đuaĭ. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn, hlâo leh anŭn ih adơi, aduôn ai arăng ƀuh leh hrơi anai. Si ngă mơ̆ng tơña đuaĭ hrơi mă ai ti ala čar Thái Lan, lĕ arăng nao ksiêm lăng. Arăng lač tơlơi đaŏ. Ƀiădah arăng ksiêm dih jih jang tơlơi anŭn tơlơi kơ lŏn. Lŏn jih Yuăn mă leh, mlâo mơ̆ nŭk dŏ ƀơ̆ng ôh. Lĕ tơlơi đaŏ ñu hmâo mơh, ƀiădah ñu chỉ có 50. 50 tơlơi kơ lŏn, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn Yuăn klin, hlâo leh anŭn ih adơi. Ñu srăng tlưh rai, kơ yua mông ñu jih leh, ñu tơjuă ngă čăt ƀai kơ drơi, adơi mơ̆ Sơn. Snăn tơ anai mông jih leh. Hlâo mjưh adơi, dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu. Kăm đing hmư̆ sang đung săp blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan ih adơi. Lŏ sui blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Hai krê wa ñu ah. Kâo čang pơdah lá cờ anai, hơi ih suă anŭn jing lá cờ anai, anŭn luč hĕ. Luč dih mơ̆, hmâo tah dih, hmâo dih. Lá cờ anai, luč mơ̆n tah. Tăng pơngiao hŏ. Pă hơi ñu lač, kâo mă bua lač. Srei ta mă bua lač. Ih lač kơ kâo, ih ñu tơ arăng, ih ñu lač ñu mă bua, ih lač. Ih lač kơ mă bua. Luar ra, ƀiă plea. Ñu lŏ ngă lĕ wa. Ih.